Luftmszop. A w zasadzie... To ja Niklaus, cześć synki, cześć dziążki, młode hopy, stare baby. Nie wiem czemu to Orzech powiedział, ale dobra, jadymy. Zrobię Orzech tam 3 poboki, padą, nie będę was zanudzał pobocznymi zadaniami, no będziemy się od razu robić główne, bo jest casu żol. No casu żol. Dobra, zaraz się wespnę na katowicki wieżowiec. Ło, zdupiał, o, bandyty. No już się troszkę poszczelą. Fajna zabawa. Polecam wszystkim, szczególnie kobietom i dzieciom. Dobra. Wyłaża i ida. A w zasadzie to nawet furgon. Dum. Kajo to jaki zegor jest. Bo nie bez mała tak piękny jak na kościele w Bytomiu, na kościele świętego Jacka. Bez mała, no nie całkiem, ale mogę powiedzieć, że bez mała tak samo jest piękny. Dobra. Furgnymy ino sam. Tego furgnymy sam. I idziemy, o jakie są okna gryfne, takie gotyckie, czy neogotyckie, nie? No bo to jest w Ameryce, a w Ameryce nigdy nie było gotyku takiego blank, jak był u nas w Europie. Dobra, włażymy. O, pieruna! Sekretne przejście to jest. Jo, to smola. Włącz tryb detektywa, no dobra. I teraz ją mam sznupać, ja? I znot coś. I no co to jest? Pane. Łopie, żyje. Co to teraz będzie? Czym ja widzę? Aha. To jest chyba Linux, bo ja się nie umiem wyznać na tym. Zapieruna. To wygląda jakby Einlauf do nudelzupy. A nie, to jest DNA. No, Do I come into that cave, start messing with all your stuff? Ryżo. You've managed to reduce the compound to its core elements. But there's nothing in there that we can trace. What if we've been looking at this the wrong way? Instead of searching for the toxin, what if we focus on the manufacturing process? Why didn't I see this? The reaction emits a unique radiation spike. Run a scan of the city for this energy signature. It will show where Scarecrow is creating his fear toxin. It'll take a few hours to bring the satellites into position. We don't have enough time. I'll repurpose the antenna at the movie studios. Bruce, I spoke to Dad. I hate lying to him. He'd kill me if he knew I was still in the city. He still blames himself for this. We'll stop Scarecrow. I go powstrzymia, tą ręką go powstrzymia. Albo tą drugą. No ale bardziej tą pierwszą. Albo, to już nie ma takie ważne. Ty się sam siedź, bo... taki głupi widz w sumie mi wyszł. Ale to bez przypadek, ino. Dobra, już by stąd poszło, nie? No, fajnie się sam jest. Mogę stąd iść już, ale... Halo? Pani, mogę już pójść stąd, ja? Bo wiecie, ja by chciał wyleźć, no... Tak, nie mam... Puść mnie, bo cię zabija. Puśćcie mnie stąd. Bo ja chcę wyleźć, panu bluza, ale no... Przepraszam, dobra. Już tak wiecie, to jest tak jak nie czytał instrukcji, a potem dupi fleki, że nie idzie. Jim, we've got a way to find out where Crane's working from. Thank God. What can I do? Get your men ready. As soon as we've got a location, I'll let you know. All right. Ja, bycie ino w gotowości, bycie ino... Seid bereit, jak to gadają Niemcy. Pikuj z Gzymsu, no dobra, ja mogę pikować. Yeah, I fought Batman once. Broke my arm in 3 places. A podczas biegu, no dobra. Ain't gonna strike the same place twice. Fajne to było. Jak jo tak miętko fajnie, to jo. Ło, ciulingesu, wiela ich samie. Chodźcie się prać, no. Chodź. Ciul. Ciul. Dawaj, ciulej się. Chodźcie się ciulać.
Jo, mam rad z takiego prania. Dostaniecie ino szmary, nic więcej. Godołch. Co? Wtory następny. Jakiego inta wydupił. No ciulej się, a nie pitej przede mną. Aha, ja go mogę przesyłać. Riddler, tell me what you know. Godej co wiesz. I'll talk. Just don't hurt me. Good. Ciul, ej. Ale tyś mu sieknął, a on ci nic nie powiedział. To jaki to ma You don't sens? stand a Dobra, ciś, bo nie mam czasu. Ja teraz idę, wiesz, idę robić ważne rzeczy, a ty żeś mi troszkę mnie sterował. Dobra, no to co? Luftmysza mobil, chodź sam. I jadymy. O, przepraszam was. Ja nie mam nic do was tak osobiście i no... Wiecie, wszystko robota, wszystko biznes, wszystko płynie. Jak to gadają, wszystko płynie. A ja teraz jada w sumie. Nie wiem, no ale jada. Jak są takie dupne szczałki, to jest znakiem, że ja tam mam jechać, nie? No to jada. Co mam zrobić? Już jak źle pojechał. I no po jakiemu? A bo ja sam miał przyjechać. No dobre. Już mu wyleźć i do wierchu, ja? No to cisnymy. To... furgomy, jak to luftmysza. Ja mam coś samo spizgać. To są jakieś zicherungi. Ciulnie, ja? Jak on wyk ta blacha, wyście to widzieli? On tak choby nie wiem. Choby to było z papyndekla. Tak blachowo wziął to wygiął. Hello again, Jo, Mr. to Wayne. smola. How can I help you this time? A murzyn. Is the power winch ready for deployment? It's 100% Brrr, functional. brrr. No guarantees Salon if to you're murzyna. intending to pull Brrr. that car of yours up the side of a building. Takie You read głupstwa, my głupie mind. głupstwa. It's in the job description, Mr. Wayne. Batwing's on its way. Batunkie w drodze, ja odbierz wyciągarkę mocowaną Batmobilu. No to jo hopy, jo podwijam keca, a leca. Ida do luftmysza mobilu. I już ciulom fort. Kaj mam jechać sam, nie sam, tam, dupkej. Ja by chciał mieć takie auto, co na boki tak poradzi pojechać. To by było dobre, Blank. To by było dobre. Co ja teraz mam zrobić? Bo ja nie wiem. Ja coś teraz dostana, pra? O, fliger. Będzie ściep? Będę ciepać? Ściepować? Ja dostał upgrade. No to fajniście, nie godą. Nie godą, że nie? How do you plan on getting the car onto the roof? Urban I'll Rail. improvise. Coś tam. Station. The winch needs a secure anchor point to function. Once it's attached, just hit reverse. Aha, Please czyli be jak careful w Mad with the car, Max. Mr. Wayne. Dobra. She's one of a kind. To jo to umia chyba, jo to chyba nawet umia. Ale nie tak na isto. Co jo ciulna i ciągna i ciągna. I ciupaga. To jo im banchow z dupcą. Troszkę mi je gańba, ale tak ino ciut. Nie za fez, nie no wiecie. I teraz uważaj. Ja doskoczył. Tryb bojowy, a co ja tu mam? Łopierzyńsku, ja dach wygnął. A to ja by nawet nie powiedział, że ja tak mogę. Ciul. No fana, nie godą. Dobra, i no i ten dach całki z dupca, bo mi się aż tam
Łoje, przepraszam, mnie ta kula wziął. Łoje, przepraszam, nie chciał. Ja nie chcę, jest taki to... Oj, nabelany, ja ten single bez przypadek nacisk. Ja nie chcę. Dobra, i co teraz? Daś mu coś chycić? Hyca, zaszlaf myca. Bo ja mogę... Ja tak mogę jeszcze coś takiego zrobić? Ciulingesu. To są jaja, ja nie wierzę w to, co ja widzę. Ja bym chciał takie auto, znaczy najpierw bym musiał mieć, wiecie, prawo jazdy, nie mam. Ale to już są takie detale, no. Dupcynie. Przegazuj silnik. Aha, jutro mam dać sztrum sam. I on się spoli. I będzie ciul. A tam aż się oświeciło światło. I od tyle do upary, aż się tam oświeciło. Oracle, I've restored power to the radio antenna. Great. I'm connecting now. Dziewczka, zobejrzy jakie ją gryfnę sam. I think you should Farby, Bruce, modro. you need me out there. We can find Scarecrow faster together. What you're working on is more Jakiś hop mi z important. ręki wyrostał. Ściepcie go ze mnie. I've got this under control. O, Okay. Listen, No try tak, checking ino in do once in a widzicu while. powiedział. We're partners, remember? He just wants to help, you know. Is the antenna ready? ja wolę z dziążką But go we're going dać. to need a microwave tower to triangulate Scarecrow's location. There's one at Falcone's shipping in the Cauldron. I've marked it on your map. Thanks, Oracle. Ja ci dziękuję. No i co teraz? Kajem to mamy teraz ciś. The Batmobile's powering the antenna. A to ja I go can't teraz use nie it right mogę now. użyć. Wow, to muszę dupić piechty. To jest trochę daleko, no ale ja myślę, co ja poradza, no. Dyć. Burgomy. To. Lutmy szop. To jo. A teraz to ja Niklaus. A teraz lutmy szop. Hop. A teraz ja nie... Nie, dobra, to już jest głupie trochę. They're gonna wish they'd left with the others. Łyp. Jak go pięknie. A jako sam jest woda gryfno. Łobejrzycie. Jo to smola. Ale ja wam teraz godą z ręką na sercu, poważnie. Ja chyba takiej pięknej wody to ja nie widział nigdy. Ja w żadnej grze takiej wody... Taką mroczno, ćmawo taką ona jest. Jezderku, ja takiej nie widział. Poważnie, ja takiej nie widział jeszcze. Dobra, co ja mam sam... Co ja mam sam zdupić? Scarecrow's men are guarding the antenna. I need to evaluate the threat and plan my attack. No załączą. 5 soldiers, all armed. If I alert them, they'll kill the hostage. I need to reach a vantage point to draw them outside. Po tymu. No dobre. Spróbujemy. Co ja teraz mogę zrobić? If I can separate them, they'll be easier to take down. No ja. To ja ciul na kaj sam. Hey, you hear that? I one się też sterują i wyleżą, You pra? two, go take a look. The door stays locked. Ja, I'm idźcie taking no zobaczycie, chances. a ja Got teraz... it, boss. A ja teraz się dom rada i poradza, ja? Ja. Gotham's our playground tonight, boys. Kaj one teraz są, jeden jest tam, to ja go zaraz chyca. Ciul! Do zola. I już śpisz. Teraz jeszcze ino drugi. Even if the bat does show his face, there's 3 of us. We're all armed. Ja, idź tam, idźcie tam obejrzy. A nie, to jest tyn, dobra, to już go hyca. Ło! Jemu się coś stanęło, on się chyba gymnął. 3 more soldiers inside. On They się think chyba they're safe if gymnął. they stick together. Lucius, I've got a hostage situation.
3 gunmen. I need to take them all out before they can react. Is it ready? Flexible plates over an MR fluid armor layer. You'll move faster, hit harder, and look scarier while doing so. Send it, Lucius. Now. Already airborne, Mr. Wayne. A mu będę miał nowe jakieś oblecenie? Ja? Zaraz obejrzymy. O, fliger! Jo się erbnął jakiś Geszynk, a co to ja mam Geburtstag? Zaraz wejrzymy co samie. Drin. O, jaki piękny! Jo taki zowdy chciał i no jo nigdy nie dostał. O pieruna. Jestem. Ciubary. Jaki jotera je paker. Żaden do mnie, normalnie żaden wąty nie będzie do mnie miał. To już nie są jakieś papindekle. To je normalnie... Well, Mr. Wayne, let me walk you through it. The outer and inner Tytan, layers of hopie, the to jest bodysuit tytan. are made of a titanium Deutsche Stil. tri-weave. It's between those layers where things get interesting. Wayne Tech MR fluid hardens in response to impact. With this kind of shock absorption, you'll be able to put more force into your counterattacks. Ja z po cyckach woda Liquid leci. armor's more flexible fibers you're accustomed to as well. You can use that increased maneuverability to take out multiple foes in quick succession. The suit's compatible with the Batmobile's electromagnetic eject mechanism too. You'll fly out of that thing like a bullet from a railgun. Speaking of which, the new grapnel launcher will pull you skyward just as fast. Don't worry, Mr. Wayne. That suit can take the G's. Nie umia się doczekać. How's it feel, Mr. Wayne? O, jaki jo I've jest... activated the ER training program should you want to run diagnostics. Jaki jo Just jest break it in. terowski paker, obejrzyjcie ino. Jaki jo jest paker, jo to smola. To ja aż się zrobię te wszystkie kursy. Jo, a zrobię się, a co nie mogę zrobić? Jo nie poradza. Wszystko poradza. Pójdź na ER z wywą. Aha, już się mu katapultować, ja. Ciul. A, ja to zaletko, ja to zrobił chyba. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz, bo ja teraz już to teraz lepiej zrobię. Ja, jak ja teraz pofur, jak głupek. Znaczy jak głupek, wiecie, ale w takim ładnym, dobrym znaczeniu. Jak głupek, no ale mądry. Eli jest coś takiego. Ciul. Nazot. Rain. Drin. I pięknie ja to zrobił. Oby fachman. Oby fachman. Ciulnymy się następne, jak mi tak fajnie się idzie, to co ja będę się low. Dawaj, następne jadymy. O, hopecki. I co ja mam zrobić? Aha. Ja muszę się teraz się przyczaja. Ciul, ciul, ciul. No, pana. To był moment. To był normalnie moment.
Ciul, ciul, ciul. Wiecie jak to się go do Augenblick. Augenblick. A ten blik, to on był taki krótki, co normalnie... ani nie godą. To był moment. To był na isto moment. Wleźć bez kratka, no nie chcę bez żadnego kratka. Albo ja w sumie... Jo, to tak mogę, patrzcie. Teroski z wierchu. Raz, dwa, trzy. Ciul. Ciul. Dup. W gęba, w papla, w bebechy. A, to już tak troszkę inaczej, pra? Nie. Ja to sknolą teraz, ja to sknolą, dobra, ale... Już wiem co ja zrobił źle. Ja bym musiał... Ja muszę... Teraz tak. Ja muszę najprzód łonego, potem łonego, a na końcu tego co tam kajś poszło teraz, ale on zaraz wróci i go hyca. Wszystko będzie normalnie ordnung. Ja ino muszę ich... Ja muszę wszystkich mieć tak. Jeden, drugi, trzeci. Ja. Richtig pięknie. No i fertig. No i fertig. Dobra, dwa już mam zrobione. To jadymy dalej. Jak go jest taki dobry, to co ja nie zrobię? O, ja nie zrobię, a po czym mi bier? Wszystko zrobię. Co ja mam teraz po kominach? Oby to było kaj i jest co na Nikiszu. Siul. I teraz zaś furgą. Fajniście. Pikuja. Puszczą. Furgą. Ja się czuję choby ptok. Ja się czuję choby pult. Ja nie trafił. Ja nie trafił. Oje. Jako ja jest ciula. Jeszcze raz. To było dobre i no ja tak. Ja to zaletko zrobił. Ja teraz fajnie furgą. Teraz tak zrobię. Teraz tak. Teraz tak. Ja chyba za wysoko przefurg. Szczęście mi gęba zaraz. Jak to się godo do 7 razy sztuka, pra? Żaden nie widział umfala. Żaden nie widział. Dobra, już to teraz zrobię. No tak. Za letko, potem zaś za fest. No nie umie tak normalnie... Ja nie umie to tak wypośrodkować jakoś. Ino jest albo za dobry, albo za ślabiutki. Aha, ja mam teraz bez 60 sekund tak furgać. Dobra, mogę furgać. Czemu nie? Ja mam rację takiego furgania. Ja by tak chciał, jak to godał profesor Kloców w prawdziwościach, ja by tak pofurgał. Tak nad Bytomiem, jak ja by tak pofurgał. Ja by się tak nad rynkiem przefurg, nad rozbarkiem, nad Bobrek. Nie no, żartował, nad Bobrek to bych nie furgał. Nad Mechtal, nad Trzombry. No, można to jest w sumie bez sensu. Ale wiecie o co chodzi. Ja dalej nie mogę, bo tam stoją policmajstry i by dostał sztrofa w tym wiecie. Wiecie o co. Nie, ja to spipcą, nie godajcie. Dajcie pokój, bo mi gańba. Ludzie to będą potem na internecie oglądać, że jest taka ciula. Nie no, teraz się dam rada. Teraz to fajniście zrobię. Teraz już nie godajcie. Nie godajcie, że tak zrobił, co? Nie godajcie żadnemu. No i potem jest gańba, jak taka fama pójdzie jakaś w internety, to... Jak go się potem pokaże... w towarzystwie... Dajcie pokój, wiecie jak to jest. To są tak zwane złe języki ludzkie, one potem mnie będą oczerniać w ogóle. Po cóż mi to jest? No po cóż, że jest za porządny na takie coś. Ja się do takiego czegoś nie nadawam.
I muszę mieć nieskazitelną opinię w internecie. I ciul, jajo, wyfurk. Jakie ja mam landschafty. O, a ja tam widzę chyba nawet elektrociepłownia Szomberki na horyzoncie. Albo coś takie, jakiś taki podany werk. Ja, i teraz będzie już 2, 1, ciul, zrobione. No i jadymy następne. Symulacje pierońskie. Dobra, wiele miło stało jeszcze i no to było. To jeszcze nie robił ja? Nie, to żech nie robił. To teraz zrobię. O ciulingesy. A, ja teraz muszę ciulać, ja? I no ja tego ja tego teraz nie rozumiem, co ja mam sam zrobić. Aha, ja to teraz dopiero zrobił. A, i teraz. O, to jest dobre. Ciul, ciul, ciul. Ciul, ciul. Ciul, ciul, ciul. To mi nie zawsze mi to wyjdzie, nie? Ale ja się staram. To mi o to nie poradza teraz zrobić następne. Nie było 5. Myślę, co było. O, teraz. Ja go przecie bez ramię. Ja jadymy, to już mi ino jedno się ustało. Ja? I ja, ino jedne, jeszcze ino te. To zaraz machnymy, szafnymy. I będzie richtig fajnie. Co ja mam ale zrobić teraz? Ino mnie szkrifnijcie sam, proszę was. Bo ja nie wiem. Znaczy, jak ją widzę chopa, to go chytą, nie? I on już poszedł spać teraz. A spipsał to? Nie, chyba nie. Bo teraz kopna. Ciul. Żaden mnie nie widział, żaden. Jo to z dupy hopy ta krata. Jo ja wyrwa. Ja się teraz doń zaczaja. Patrzcie jak ja go chyca. Bo on będzie troszkę najprawdopodobniej zdziwiony. O, przepraszam. Ale idziemy się dżemnąć. Daj się już pokój, ja. Daj się. Tyle. No to już wszystko zrobił. I co, ino jeden punkt dostał, ja? No was chyba pierę, ja powinien dostać za każdy jeden. A nie, ja chyba tak dostał. Dostał albo nie. I muszę wejrzeć. Ja dostał mu teraz 6 punktów, obejrzyjcie ino. No to teraz kosztuje po tyle. O, to fajny też biznes. No są takie ciulstwa głównie, nie? Ale takie to już się kupia, bo to są takie potrzebne rzeczy. Do ciulania się po pysku to też się kupia takie. A, taki za 1. Coś by się jeszcze kupił kaj. Gadżety. To zaraz. O, to się takie kupia. I się kupia jeszcze coś do auta.
Oj, wszystko żech wydał. Wszystko przepipcał, ale nie na głupstwa. To tak nie idzie powiedzieć, że ja to na głupstwa wydupcał, nie? Nie, nie idzie. 3 gunmen, I ja 1 teraz hostage. wreszcie się mogę za to Time to wziąć. put this suit to the test. No, to teraz testujemy nowe oblecenie. What's happening? Shut up! He's trying to flush us out. Kontrol... A, to The są... new suit is faster and No i more patrzcie. mobile. Raz, By getting close dwa, without being trzy. detected. Ciul, ciul, ciul. Klupane i tyle. Help me! Zaraz ci pomogę i no... I need to help the hostage A nie, ja before myślę, I że muszę activate coś the z tych antenna. rungi wykręcić, albo pierun wie co. Man, they said you were quick, but I never saw anyone take down 3-armed guys like that. Unbelievable. You're safe now. I'll send someone to pick you up. Thank you. Hey, tell me you're gonna find Scarecrow. That son of a bitch needs to be stopped. Hopecku, naum się, że to nie było unbelievable i no jest... Luftmyszop. A tymczasem synki, ja wam dziękuję pięknie. Eli mocie z tego rad, dejcie kciuka do wierchu, a widzimy się następnym razem za niedługo. Pyrsk.